Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой фыццӕгӕм фӕсивӕдон форум СМИ «Мы», зӕгъгӕ. Скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн радзырдтой дзыллон информацион фӕрӕзты ахадындзинады тыххӕй ныры ӕхсӕнады. Раззагдӕр журналисттӕ, фысджытӕ, пиар-технологтӕ, хуызисджытӕ ӕмӕ СММ-специалисттӕ кӕнынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Фӕсивӕдӕн амонынц мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ ӕцӕг хабӕрттӕй иртасын, информацион тыгъдады арӕхсын. Фӕнд кӕнынц форум ӕрвылазон скӕнын, уыимӕ ма дзы саразын практикон хай дӕр. Йӕ аразджытӕ сты мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет. Впервые проводим давно задуманный вместе с Союзом журналистов форум «Интенсив СМИ». Мы впервые предложили его на заседании проектного офиса еще 2 года назад. И вот после того, как он вошел в нашу государственную программу развития средств массовой информации, массовых коммуникаций в Республике Северная Осетия-Алания, впервые опробуем этот формат.